Si vous voulez dire en anglais, celui qui se sent morveux se mouche, c'est tout simplement he who the cap fits wears it. Tout simplement. Ah, j'ai pas parlé, j'ai pas dit le nom de quelqu'un. Celui qui se sent morveux se mouche. I did not say the name of anyone. He who the cap fits wears it. Simply speaking. 10 expressions et proverbes en anglais afin d'enrichir son vocabulaire, sa grammaire, son speaking, son practicing. Salut à toi, j'espère que tu vas bien. Moi ça va. Comme toujours, on se retrouve pour une nouvelle vidéo qui va naturellement parler vrai. Alors aujourd'hui nous allons voir également 10 expressions et je dirais 10 proverbes plutôt qui vont nous aider à nous améliorer lorsqu'on parle la langue anglaise. Alors sans plus tarder, la première expression que nous allons voir aujourd'hui, c'est l'expression qui dit « l'union fait la force ». Alors, l'union fait la force en anglais, c'est « united we stand, divided we fall ». Ok? United we stand, divided we fall. L'union fait la force, c'est comme ça on dit « l'union fait la force » en anglais. Et la deuxième expression, c'est l'expression qui dit « c'est en forgeant qu'on devient forgeron ». Ok, c'est en forgeant qu'on devient forgeron, c'est practice makes perfect. Practice makes perfect, par exemple. Continue à travailler dur car c'est en forgeant qu'on devient forgeron. Keep working harder, then practice makes perfect. Alors, la troisième expression, c'est l'expression qui dit les chiens aboient, la caravane passe. Les chiens aboient, la caravane passe en anglais, c'est stick on stones may break my bones, but words will never hurt me. Stick on stone may break my bones, but words will never hurt me. Dans le cas, lorsque dans votre entourage, vous entendez des calomnies à votre sujet, des critiques parlant de vous, tout ça. Alors, si vous choisissez une manière de répondre de façon professionnelle, les chiens aboient, la caravane passe. Stick on stone may break my bones, but words will never hurt me. Ces critiques, ces calomnies, ces envies, tout ça, il y en aura toujours, ça ne finira jamais. Même dans votre apprentissage de la langue anglaise, lorsque vous serez dans un entourage anglophone, vous serez confronté aussi à ce genre de problèmes. Alors, pour répondre cela en anglais, les chiens aboient, la caravane passe. Stick on stone may break my bones, but words will never hurt me. Tout simplement. Ensuite, la quatrième expression, c'est l'expression qui dit ton tour arrivera ou ton tour viendra. Alors, ton tour viendra en anglais, c'est your turn will come. Tout simplement. Your turn will come. Vous pouvez utiliser cette expression pour encourager quelqu'un, une connaissance à vous, par exemple, qui a passé un examen qui malheureusement n'a pas marché. Et lorsque vous voulez encourager ce dernier ou cette dernière disant, ne te décourage pas, ton tour viendra. Ok? Sois fort, ton tour viendra. Vous dites tout simplement, your turn will come. Don't worry. T'inquiète pas. Ok? La cinquième expression, c'est l'expression qui dit briller par son absence. Ok, briller par son absence, c'est to be conspicuous by one's absence. To be conspicuous by one's absence. Par exemple, ce monsieur brille par son absence. This man is conspicuous by one's absence. Tout simplement. La sixième expression, c'est l'expression en fait. Quelle heure est-il en fait? Ok, en fait c'est by the way. By the way, par exemple, quelle heure est-il au fait? What time is it by the way? En fait, ou au fait, tout ça. Au fait, quelle heure est-il? En fait, quelle heure est-il? By the way, tout simplement. Alors, l'expression suivante, c'est l'expression qui dit avoir l'œil américain. Avoir l'œil américain. Ici, c'est pas traduit littéralement pour dire to have the American eye, non, mais plutôt the keen eye. To have a keen eye, avoir l'œil américain. Alors,
l'expression qui suit, c'est l'expression qui dit « la nature a horreur du vide ». Alors, comment dit la nature a horreur du vide en anglais? C'est tout simplement « nature abhors a vacuum ». Nature abhors a vacuum, tout simplement. Par exemple, je vais prendre un exemple. Lorsque vous avez vécu des moments vraiment agréables dans le cadre d'une relation amoureuse avec votre partenaire et que malheureusement cette relation est allée à la ruine, pour ne pas rester là à penser à ça, les moments passés, afin d'hanter votre esprit, tout ça, vous devez être en mesure d'occuper votre esprit à faire quelque chose, afin de vous occuper. Parce que si vous ne le faites pas, bien évidemment, vous allez avoir toujours ces pensées-là. Et là, c'est ainsi qu'on dit la nature a horreur du vide. Alors en anglais, la nature a horreur du vide, c'est nature abhors a vacuum, tout simplement. Alors, si vous vivez ce genre de situation, ressaisissez-vous, faites quelque chose, c'est pas facile, c'est vrai, ça fait mal, mais il faut savoir que le vrai amour, c'est encore plus agréable lorsqu'il est réciproque. Alors, ça ne sert à rien de chagriner tout le temps, passer à autre chose tout simplement. Car nature abhors a vacuum. Alors, la 9e et avant-dernière expression, c'est l'expression qui dit l'absence attise de grandes passions. Tout simplement, absence makes the heart grow fonder. Absence makes the heart grow fonder, tout simplement. Et la 10e et dernière expression, voilà l'une de mes expressions préférées. Quand on reçoit les calomnies, tout ça, la jalousie des autres. Alors, quand vous aussi, vous choisissez de répondre d'une certaine manière et que ces derniers qui vous critiquaient essaient de répliquer devant vous, donc tu veux parler de moi, celui qui se sent morveux se mouche. Alors, celui qui se sent morveux se mouche en anglais, c'est he who the cap fits wears it. Ok? Si vous voulez dire en anglais, celui qui se sent morveux se mouche, c'est tout simplement he who the cap fits wears it. Tout simplement. Ah, j'ai pas parlé, j'ai pas dit le nom de quelqu'un. Celui qui se sent morveux se mouche. I did not say the name of anyone. He who the cap fits wears it. Simply speaking. Alors, merci à vous d'avoir suivi cette vidéo jusqu'à la fin. J'espère vous parler encore très bientôt dans une nouvelle vidéo. Allez, ciao!